e upu o le faisalamo le whapea. A le a tina e Iova le whare. E ngānu lue fua I la tau e a tiae. A le leoina foi e Iova le ai. E mātala fua I la tau e leo leoina. Ua avea sa whiawhinga ia le faisalamo. Ia e whai matai moanga o le whawheloinga I le nei tae ao. I le nei tula fiafi o le tātou sauninga o tamanga. Ona moni ele ma wha maoni. Ana le ai le puipuinga le nā, ma le leo leonga le nā. No tātou atua, na tātou malanga whaatasi mai ai I le nei vai aso. Ma le amatanga le nei vai aso e o mai I lona o ngā tonu le o tātou iai. Ia ai mai se o tātou whainga malanga umi mai le nei tausanga. Leo mafua ai o nā e manu mālo. Ia le tātou wholanga I lo ngā tonu o le nei vai aso. Ia a whapena o na whaatau moa watu le tātou sā. I le whai unga o le nei tausanga, ua le o toi mamau le whai ina leo le nei tausanga. Ia I le tātou whai ngā malanga. A o le marutia ina le nā o tō soifua. Ia a so uola. Ia ma le leo leonga alo tātou atua. Wa fuai o nā e manu mālo. La tātou wholanga. Ia I le nei tausanga atoa. O na fia leo le leo. I whawhelo I whaatala whatu I lana au auna Taitai au au tātou ngā nuenga pastala moana uili papu ia ma le wharetua I atiana I ia le atua I le mawalunga o lana tausina ma lana puipuinga I lana I lona soifua, I lo lua soifua ia tautua I le atua ia ai maise o le whakapopo peo le malosi o ilawa ina ua matua le soifua ia e whawhitai o lo vai pea ia manuia o lo whakapopo atu e le atua le manuia I la tino ia e sisili soifua whanenganga wa Taitaina o tātou ngā nuena ia I le lamolangi atoa whawhela I le mo whaatala whatu I la sunga ia I le Taitai au au o le tātou ngā nuena ma whatua ia whapea foi o lo whaatalofa whawhela I atu I le ofisa manu o le whono au au mai lawe la nau au na whaila le a autostusi ia ma whatua mese le te woloa ma whatua ia ai tainane le nofa tāpua I mai o Taitai o ta ngā nuenga ma whai ngā nuenga I so staff o lo langi ia o tō no pia iai ia a wā le whiau ma le tala le lei o tātou tua ia tau I whamanuia le tua ia I le nei a fiafi ia I le whaafonga mai e ale le tātou sauninga o le tamanga ia natulea o le a malawina la foi pese ia mo le langina o se viinga e tatala ina I tātou sauninga o tamanga I le nei tula fiafi ia I le viinga o le tua o saunia. Aftai.
talo. Iova o aui lo mātou atua siri e se. Ngāre mātou o fia o lo walofa mo lo wanga lelei. O lo wanga lelei lea o mwhaina e Taitai mai so i fua. O le ngata Taitai ao ao na ngāruenga. Nofo la whi ngāruenga, mta ngāruenga Taitasi o nei. Ngāruenga ao ao le lorolangi atoa. E li ie leo la o fio. O mwhaina mātou mo le avanoa mātou te saungi ai mātou te whalongo i lo whina ngalo. Se e anga lelei le li ie i le au na vai man whatau wau e whiriwhiria mo tō whiaina. O le nei tu la fiafi a waso o whina ngalo. Ina ia tāpena ina i lo mātou wola sa ili ma lo mātou wola tau tua mo e. Ia e ala i se whiau wa e au maia o te whaamutaraina. Whaamanuia le whaafonga. Ia a sia mātou atunuu ai maise o Matagaluega Taitasi o sila mio malato mata mai moina ia fe au i lunga o penga ta whailangi e iai lo wanga lelei ma lo file mu ta po inga i le ne fiafi i o Yesu whaafitai. Amen. E iai ia le fe au o lo i tonu o ta upe lima o tusia luka i le whainga whaiwara au soo o Yesu na sia Yesu ia whainga whaiwaia ia pole au soo ia ma le lātou au whaiwa ia se iau ina whisiringia e Yesu ia po ua maua nia lātou mea ai ia ma whaamatala ina i au soo waru le po ia o whaiwa wala isa mea se iau ina whaatonu a Yesu le whaatonunga ia ina ia mwhai o na usita ia le la ua whaautu ina i le au i le whai upe whae tau whai upe sifuru ia o le a mwhai ina mawai se au o le fiafi le nei o le au tūna le au ia ina nei tūna fiafi whaalongo aua whaalongo ti ngā ia pe whaingata use usita i pe whai te whaafonga whaalongo aua whaalongo ti ngā pe whaingata usitai pea e whai. Meila i ole vainga mua le tātou whiau o nei fiafi. Whaangalo lo vai, ai whaalogo mau sitai e te manui ai. Whaangalo lo vai, ai whaalogo mau sitai e te manui ai. Nā whaangani nā e anai o na amata ona e tau le mawhai o na whaia se mea. Te tonu o na Matagaluega, tonu o na Ekalisia. Ia po te tonu fo tātou aina. Ona ua amata ona e langona le vai langona le musua mano langona le lava ona avatu le se mea e te tau na fai ia po se whaatonunga i se mea i te whaia ua e le whaia aisia ua e whaalongo tina ua e whaalongo vai ai whamili upoa ale vaina mua leo le whiau le fiafile nei se whaangalolo vai ai whaalongo mausitai e te manui ai mena i ole o le luka lea e lima ana whau pe whae o le lima e whaapelo na whitauina ua umana na launga o na whitalai etu lea o ia Simona i nā tu atu ia le loloto ma tu ifo ai i o tō pena e mau ai ia ua tali mai Simona u whaapea mai ia te ia lele ie ua a toa le pō ua tina hina ai i mātou ele ai ni mea ua mātou maua. A ona o lau whitalaina, o te tuifo ai, leo penga. Ma whangai nā whaautua le whiau. Whangalo ani o vai. Aisia, whawhangwhera o po Yesu, se tōle o penga ni loto. E mau ai ni au tōia, ai whamera o po a Simona. Yesu, waru le pō, o mātou whangawota. Wa uma, i mātou a whaiva wala se me maua ai wa mātou la ngona fōti tina ina wala ngona vai an ma whaangana whaautua le whiau whaangalo ani o vai whaangalo ni o tina au o te whaangolongo tina ai ustai e te manuia ka merora lupa a Simona ai ona o lau whitalaina leo e a tuku ai le penga ni mea leo e whaatonu e rafo i ai le penga sa le Matagaluega ma Ekalisia Taitasi o le tātou Galuega le lololangi atoa. A le mawhai se mea e whaia, ona ua e whaavai lai na e whaalongolongo tina, ona le mawhai leo e maua, le whaamanuianga,
lai tu atu le mele na ai te maua whamirianga i tu atu le mele na pe ao ina e tali ia le mea rawa mai whatununga mai whatununga e Taitai por fefe au po ai te tanga nunga tu atu ia te whaia le mele a se whai ina ia e loa e manuia oro i tu atu o le mea na e te le loa oro si o mia oe e whamirianga e te le loa o nasi o mia oe e whamirianga menore o le fionga le atua o whai atu Simona Petelu ia te ila tau o te hanu o te whangota o whai mai ila tau ia te ia tātou te o fo i moe o lātou o atu o na lātou o ae lea o loa lea i le vā ae le i maua se ia e tasi i le pō o i le tae ao o tu Iesu i le au vai ae le i loa e le auso o Iesu lea ona whai mai le whamatalanga a le fionga a le atua ina ua Mamao Petelu Simona Petelu e hanu na whaiva o na whaile i o na uso aso o le ahame whangota ai Mamao fo i le uso ia se no atu o whatasi la tu te whangota ai no o atu e whatino le whaiva me waru le pō haru le pō whangota e leise mea ai se yo ina natu wa ai e Iesu o tu i lungo le au vai o tu i lungo le au vai o na Mamao le ia e whaatepa ia le au so o lea o lo iei whamanianga o la e si o mi hai la tau e mena ngupa a le fionga le tua ai se ha ua e maua ia whamanianga ai se ha ua e maua ia whamanianga meni whamatalanga mātai a nusu walu whaupai musfolo ia o toua o atu ia te ila tau ia tausi mea uma ua o whai atu ai ia te o tau whahauta fo o te ia te o tau ia so umalawa ia o lava i le ngata anga o le lalangi amene ai foi o tau e mafua o na whamanuia ia se mea e te whaia o la ia Iesu na mafua o na maua e leo so o ia ma whamanianga o na ua ia Iesu whamei e rupo Iesu o te ia te o tau ia so malama ia o le ngata ai a fua na le Iesu to tonu se matanga luna tonu se kalesia o le ale mawhaifo na maua le whamanianga ai sia lana o Iesu whamei rupo Iesu e tō te le ma whai au na whai se mea pe a o le iai rono inga a le iai Iesu tātou te le ma whai se mea ai iai Iesu i se mea tōnu tanga ngana tōnu le kalesia tōnu aina a iai Iesu tātou lolea o iai whamanianga na whangana na mafua ai o na maua whamanianga ia ma maua i a ere au so haru le pō o whaiva ua o sauni o le ae i mafoki i ainga ai tu mai Iesu la vai ma whai atu iai la folu pena i le loto tu ulu pena i loto ai sia lai rei whamanianga ma maua whamanianga o na ua iai Iesu ai iai Iesu jo tongu se matanga mena iai Iesu jo tongu se kalesia o na manuia lea ai ale iai Iesu o na whapena fo lea o na le ai o whamanianga e maua vai ngai lua ia tupu ni vavenga i lou o langa. Ale tupu ni vavenga i lou o langa. Ana i lorea, e ieri mena i tupu. Meni o whamatalanga le fionga le tune, luka le lima le whopeono. Ua uma o na lato whaia o le mea. O na lato si o mia lea, o le awia tele lava. Ua maasai ai, lo lato pena. Ale ua whamanuia le atua. Au le po, alai no nofo ai mua whamanuianga. Lai si o mia i la tau me whamanianga. Ai le mawhai o na maua. Leanga na mamao la tau me Iesu. A le taimia na ia Iesu. Ma futa whatasi ma i la tau. O na maua na whamanianga. Lai no nofo i mua whamanianga. A lena, whamai a Iesu, tongi le pena. I le roloto. Tongi a le mea lana. Lana whai ere whaiva. Wahalu le po whai ere whaiva. La sa mamao me Iesu. Vai, ale manuia se matanga bela. Ale manuia se kalesia. O nai mamao me Iesu. Vai po mamao me matanga bela me Iesu. Vai po mamao lau e kalesia me Iesu. Vai o tātou tanata te tō tasi tongo lau kalesia me matanga bela. Po mamao me Iesu. E me mawhai ai. O na maua whamarianga i te tongo o lau matanga. Tongo lau tātou ngā mena. Aisia, ina o e mamao me Iesu. Na lata lo Iesu tu tonu o le oso si o na vatu le whatununga lafo pena i le loto
na vaia lea faamaniana lai no nofo i luga tau silafia faapena tonu o tatou galuega i le lololagi atoa lai tatou te nonofo i luga o faamaniana lai tatou te siʻomia faamaniaga ai le mafai na maua faamaniaga na tonu o tatou matagaluega pe a le iai iesu pe a le iai iesu te tonu o se matagaluega tonu e kalesia ai a fai e iai iesu i tonu o tatou matagaluega taitasi manuia a tatou galuega o le tāua lenā ia vaaia iesu i tonu o lau matagaluega tonu o lau ekalesia mani ia faamatalaga o le afioga le atua ona latou o ane lea ua fafagu ia te ia ua faapea mai le aliie le a matou fano ona tule o ia ua vavao i le matagi ma pe au o le vai ona mavae ai lea ua malu ua fetalai atu ia te i latou oi fea e lo outou faatuatua tosilafia mafuaga na e tele ai ia mea e le mafai e totonu o a tatou galuega o le leai e se faatuatua o le leai e se faatuatua leai e sui totonu se matagaluega leai se faatuatua i totonu se matagaluega o le ale me tupu o le leai se faamuiana pe nonofo ai luga o faamaniaga pe siʻomia i tatou e faamaniaga e le mafai au tatou maua aisia leaga e le o maua i tatou pe la talata i tatou pe e loa i tatou e te tau na iai Iesu i tonu o tatou matagaluega tonu o tatou ekalesia haola ina iai Iesu tupu ma le faatuatua o lau matagaluega ma tatou ekalesia ona faapena lea o le tatou maua o faamaniana mai lai o le faamatalaga a le fioga le tua ua matatau lava i latou ma ofo ua fetau talatalaʻi i latou o ai lealea lenei auā ua fetalai o ia i le matagi ma le vai ona usiusitaʻi ai lea iā te ia tasi lea mea e mafua ona lē manuia a tatou tagaluega ma tatou ekalesia ona e masalosalo po le mea o iai Iesu masalosalo po le mea o iai Iesu i totonu ai foʻi e a latou e fafagu Iesu a o tofā fai e Iesu le vavega ina ia malu le vai malu le sali malu le matagi ai o ina ua toa mea uma ai toe fesili o ai ia lenei ua faia lenei mea o ai lenei ua faia lenei mea faapena uma lou le talitonu ma lou le faatuatua iā Iesu ia e lai se matagaluega i le tupu lenā mea a leai se faatuatua leai se talitonu atoatoa o lai ai Iesu i totonu o lau matagaluega ona i loa lea e lē manuia lau matagaluega ioe ae tatau na e matua talitonu atoatoa e manuia lau matagaluega pe a fai e te talitonu o lai ai Iesu faatasi ma lou faatuatua e fai ai Iesu vavega i totonu o lau matagaluega aega tonu mana o mia fesoasoani tau silafia e fai ai lesi tagata le mei tonu o le matagaluega ma tonu o laga ekalesia fai ai lona malosi fai lona iloa fai lona poto e fai a i le maso mea e ti la ona ia iloa wana le mafaia ai le a apa na mia fesoasoani fai mei lona faamatalaga a la fioga le atua i le faiupe fitu o le tusi le aluka lona taupe lima ua latou genogeno atu i o latou i le tasi vaa e o mai e fesoasoani iā te i latou o mai ai lea ua faatumu e i latou vaauma i lua ua taligogoto ai aisia vaai po ai se tasi ona o iesu fesoasoani se apa i ai se fesoasoani ai se aua te fai atu ua le mafai nei faia alaia lai te fai ai le maso mea ioe ai o toina ai ene mea ua e fai atu a le mafai fesili feafeau fesili lou taitai ai oe le tiakolo ai le mafai se mea se fesili lou toina fesili lou taitai fesili lou feafeau fesili lou taitai matagaluega ai tatou faafeau a le mafai ai tatou se mea se fesili o lae alala oe tatou taitai aoao mana o mia fesoasoani fesili ai po le ale mea tau tatou faia ina ia mafai ma tatou iloa o le fesoasoani na e manuia ai le galuega ai feotou na ona tau le mafai ia na siʻi i luga le upega ua kukumu ua le ofi lega ego lesi au faifaiva lesi au faifaiva o mai
o mai si vai ku aku le kelo famanianga lana nofo ia inga lana si o mia ia la sa me po o la fo solo pena ai le mau ai ina wa ia Yesu tali tonu fa tu ia Yesu mau famanianga fa pena tonu tatu tanga lana fa pena tonu tatu ikalisia a o le e se fia ba mo tinoa ia wa ia Yesu tonu si matanga lana ai mesi o tu fa tu e fa tu puteina ona e loria ma e mautino wa maua famanianga ma maua le anganga o lo apa tu ia maua se soani i se mea wa ele mawhaia ai awar whaitau to ai se mea pe a whai wa le ngā whatia lo whaia i lo maosi lo kai ona o lo whapewhasu ma fitu o se sau ia tau ma whaalongo ia upu ma whaia ia o te whai lo atu ia te utou le ua tusa ia i oia ta ua na ngā ai na mia soani apa ia Yesu ta talo ia Yesu au mai ele soani sili mo ai e au mai ai ia le mana o sili mo ai i le mea o lo e nau e te tau na whatino ta tonu le whina ngenga e teni wa la ngona le vai i le tau whaingore o le tanga ngenga whai au i le tau whaingore karesia wa mata le tau la ngona le vai o ai te aru haru ia Yesu fa Yesu o se sau ia tau ma whaalomo on halea ona o whatusa le ia te ia me tusa ia i oia ta ua le na o le tangata ai whaalomo ia Yesu apa ia Yesu e o mai ai fisosani le presidente au na venga sa mo spiritu tuto tasi lo langi ai o Yesu Kristo e mau ai fisosani mo lau ngā wenga, tai ndanga wenga, lau ngā wenga o le whai au, ai maisi o tātou ume tongu e kālesia, tātou te apa ia Yesu, ea e maua mai ai le fisosoani mo i tātou, mai o le whamatalanga o le vaenga o le wha, wa ai po le a ni mea o tāo fi ai ni whamani yanga i tātou ai, wa ai po le a ni mea, a e fiu e tau atia e long tāna wenga, oe taitai tanga wenga oe whai awa e fiu tau wati le kālesia ai te ai tua e le ai a se mea o suia na e tau whai fwai lang na i ole i eme ngai tupu na e vai le iai po la mena e tau fi ai whamanianga na whai upe walu o le tusi a lea a luka o tau pe lima wa i loa e Simona Petelu whapa ule o ia i tuli vai o Yesu whape mai lea li e i nā mariu ese atuia oe i a teo a wa'u le tangata na sala ai pe te leo fia whaisia na sala i tongo ngā wenga ne tua ai tātou le au lotu le matanga wenga ai tātou ai palase meo tau fia ni whamarianga i to tongo le matanga wenga to tongo le kālesia to tongo ainga ai pe te leo fia e whai na sala ai ua verna ma mea ua fiu ai si taitai matanga wenga fiu ai si whai au tau wati le ngā wenga tau whai ngā wenga ai nai tau fiofi ona nai te fia o le tangata au lotu e whai le sala ma tau fia e whamanianga e te tau ona mau e te tongo le kālesia mai na ia o le whamatalanga o le tusia ai saia o ndau pe ono o le whopelima ona o whapea tu ai lea au a hau nei au a ai au a whano au a o hau o le tangata la ngutu leanga o au fo i mātou te mau whaatasi ma le nuu la ngutu leanga au a lava ua i loa i o mata le tupu o Yehova au tasi lea mafuanga mafua ona le manuia te tonu a tātou tanga wenga ma tonu a tātou i kālesia vai po yese la ngutu leanga vai po yeni la ngutu le whaapa iaina i te tonu o lau i tanga tonu o lau i kālesia wha mai i saia wea nei le tangata la ngutu leanga a o to tonu fo i le nuu po to tonu le matanga wenga ma to tonu le kālesia leo te maua e mātou te lau ngutu leanga unga vai pele o mafuanga na e te fiu i hati matanga fiu i hati ngā wenga le tua ai po ngai mai o le manuia ona o le nuu e lau ngutu leanga e le no o le masai o lau ngutu se kulou po mao si o lau ngutu ai va ai po ali upu e tau tala
ni upu e malepe e kalesia, malepe ni tana wenga, ni upu marolosi o whao ngai, lo lau fofoga, e nare pe lepe ai, e mafutanga i tono le nuku o le tua, mena aingo le tua, mea nai tapu le lau mutu leanga, lefe mi ei isaia, we, lo lau mutu e lau mutu leanga, a o lefu mātou te mauma le nuku lau mutu leanga, ai te tono lau mutanga, ai te tono o lau kalesia, ai le nuku pe leo, leanga ia ni mea o tau tala iai o lato lau fofoga ma vea mani mea e ma lepe nga venga le tua ina e mwhai o na ola whapa ia ina la mutu nga mai loa ma te pai mai loa aile ma manu ma le matau tia o le tupu o Iovo au te hau ina e loa ola whapa ia ina o lau fofoga whaatasi ma o lau mutu mai la ia o le whaamatalanga o le fionga le tua luka mta pasulima o pasulvali o le ahau tulai halu ni lukta maa o te whapea whaiatu ia teia lukta mai o oanga sala i le o le langi a toa mo ruma to sila fia tasi le mafuanga tau fia i whaamurianga i tutongo la utalisia aisia wa e tu ua le mea na fia ai ma tau tua i wai mana o te awe whaamalia no roto i le larolangi wa e manatu i te alu e whai le larolangi ma ona tu ina naunga lea na whai alui wa ti ngale ma nei o tutono le aika ti ngale ma nei o tutono le nuku le atua ma le kalesia le tua awa e manatu a se wawe whaamalia le larolangi whaamalia le larolangi na e eselea ai tau fia i whaamurianga i tutono le ngā venga le atua ioi nā esele le wii tālo whai nā ese whaamalia no na roto whaitu ina na unga o le larolangi se yoko i nona ilo wale ai ni whaamaniga wale ai ni mea wa ese uma mea nā mai ai whaafitai na toi manatua ele wii lona aina lona tama lana i kalesia lana matama mea e whaape nawe a o ina e tu ua le kalesia mnutanga mea au e ave whaamalia no roto i larolangi whaafitai ai mwhai na toi a watu e le ngango le tua i ate oe ina i mwhai na e toi foi i to tonu o le ahingo le tua e mau ai lo sao tonga le lei e mau ai lo file mu e te mau ai whaamanilianga uma aisia pe hao ina e filifili ma e loa o lo tele au nā utama o lo tele rātou me ai o lo iai le tamau ahinga ma whaamanilianga le tua o le a upu e foi ai iai ina ia o mai aso ia fio mai ia Yesu ua e iai to tonu le hingo le tua ma le vaa o whaotanga ta pena ina oi mo whaamanuianga ia o le aso ia fio mai ia ilo tātua li i o Yesu mai ri oi o le whaamatalanga o le fionga le tua vaenga no lima o le whiau o le afi ia ngānu lue whātasi o le tāua i o senatanga menga ai ngānu lue whātasi whai au, toi ina, te akono, ai maisi le kalesia. Hau ina ngā lue whātasi, nei lora whaamatalanga o le fionga le tua whaupeiva, o e tusi lera tau pe limo o le ruka. Wahau ofo ia, a toa mai lātou uma, sai a te ia, a wā, o le au ia, ua lātou maua, ua whaapea fo ia kopo mai one, o hasta li o se petaio, o i lātou ua whaiwhaiva whātasi ma Simona, Fetalai atu lea o Yesu ia Simona au e te fefe a mata i nei ona po ona e maua tangata ea i leo whaamanuianga e ia a o ina e matuata li tongu ato toa o ia Yesu i to tongu lo mtanga mena to tongu lo kalesia o hatei me whai au sa wika whatalai o hatei me whai ei ia mea e mawhai ei ona whana au ia niusi o mai e whalongo whamata e le manuia Emanuia, nana fe mai Yesu maua ni o tō pole, o te iate, o tō ia so, o malawa, i ho o le ngata anga. Ai a whai e Emanuia, ma na tātou le maua, le whaamanuianga lina, lono winga, tātou te leo ngā lue whātasi. Ai te tau na ngā lue whātasi, more manuia o ngā mea, more manuia o ngā mea, more manuia o le whanau o le atua, pia ho o na ngā lue whātasi, ana na onga fo le nā o le atua. O le tāua se kalesia, tāua se matangana, ai ngā lue whātasi.
lue whātasi whai au. Mana to ina. Tō ina te whatawha whiwhia. Tu tō ti a kona te whatawha to ina. Ere ma whai ai ona whai keni se kāresia. Whai keni se mkanga ngā. Aisia, ngā lue whātasi mo manuia o ngā ngā. Ore manuia ngā. Ho ina tātou I loa. Ia e fia manuia lau matanga ngā fia I manuia lau e kāresia. Wa ai po ngā lue whātasi. Ai po whai mea whātasi. Ai po o lima whātasi. Ina ia manuia ngā ngā. Lea tātou ke ngā lue ai. Ua, whai mai pēteru I ane mtau pasu tolu hopa mau. Whai mai pēteru I te ia. E te le muru lava o vai. Heo o le whawau. Tali atu Yesu I te ia. A whai o te le muru I te oe. Leiso tofi whātasi mau. Aia, aisia. I le mana o pēteru e ngā lue leisi moe. Ai mangana o pēteru. Ia, e tele mea. Ua na le whaia ngā mena sa taunga ngā tō whaia. Le teino tā, o le pāseka. Teino tā mawhtanga. Ai, o leo whātino Yesu. Ai, toi tā awhia ia Yesu, o leo whātino ina. O le mana onga Yesu. Ina ia maua le loto le ngā rue whātasi. Ele ma whaia ia ma vai ma walalo leisi soo, leisi soo. Leisi tanato le kāresia, leisi tanato le kāresia. Ai, whe mulu ai. Whe mulu ai. Se whe hao lo whai. Whe tausia ai. Whe ngale ai. Whai mea whātasi. O lima whātasi. Ngā mule whātasi. O le man onga na Yesu. Ngā fuai na tango Yesu la pawai. Ma whāsoo. Ma whāsoo. Tau I leo soo. Aua te vai ma walalo nisi. Haru me whai ngā menga. Haru me whātasi. Ale whai e nisi. Tango atu oi whai. Whai ia maua ngā rue whātasi. Manuia leo la mtanga. Manuia la mkaresia. Manuia tongo tātou aina. Pea hao na tātou ngā rue whātasi. Maria e whamatalanga. Oi whui nei. Ale fionga le tua. Ua ma teia lalu o ana whaupewa. Tali mai le taitai o tō se lau whape mai. Le lie, le a ngā u ona e muru. Ulu whale atu I lalo ifo o lo whale. Tau lava ina o mai sau wheta lainga. He nā lo ai lau au auna. Tangata te lere whātutua. Tangata I te lere whātutua. Ta ofi Yesu awane I mauru I tono o lo whale. Awane I ulu I tono o lo whale. Tau as wheta lainga a mai le whawhonga o Yesu. E ngā lue whātasi le whātua lea. Ma le talitonu lea. Ma le whina ngalo Yesu. Pe au ina sila fia Yesu. E matua ato toa lo talitonunga I atea. E whape nāto tonu o tātou ngā ngana. A oina mauti noa Yesu le talitonunga ato toa o lana mtanga ngena. Malana I kāresia e whalango me uma I atea. Whātua tua I atea. Se e whaia Yesu. E whaia Yesu. Whape nāi mana o ngā taitai to salau. Na tali Yesu. Aisa. Na sila fia Yesu. Le mana o ngā nai e le taitai to salau. Na lai o na tali Yesu. Le ai se whātua tua. Tusa mana nei whātua tua. Ioi. Ua le manatu e. Ulu whale Yesu e whātino lana ngā mena. Au manatu tau as whetalaina. Whetalaina. Heo o mai. Mālolo ailana au na. Ea whape nātu tonu o tātou I kāresia ma tātou ngā mena. A tari tonu ato tō te itai ngā mena li whaiwhi au ia manana toi ina ma whātua tua whanango lago ato toa ia Yesu manuia la ngā mena. Manuia la mtanga. Manuia tātou e kāresia. Mene le vāenga manono. E te maua whamarianga pe a e whanongo. Ma whai. Te maua whamarianga pe a whanongo. Ma whai. Me lor whai upesi fulu o le tusi a lea luka no tau pe lima. Wha pe fo I a kopo ma Ioane. A tali o se taio o I la tau ua whai whaiva whaatasi ma Simona. Lai atu leo Yesu I a Simona. Hau a te whewi. A mata I neina po ona e mawatangata. Ale mtana ruenga ma le SISDAC li laro lani atoa. E a fwoi nei e te maua whamanuiana. Pe a whai e te loa ua ia Yesu I to tonu o la mutanga. Pe a whai o lo tupu le whātutua. Ma tani tonu I a te ia. Ma whaangale nā. E ma whai ai na maua whamanianga. Ua I loa e le au soo o Yesu lea.
na mafua ona latou maua whamanianga na no nofo i lungo whamanianga si o bia e whamanianga na no nofo i lungo ia ai le mawhai ona latou maua sa mamao ma Yesu whapena tātou ao le mamao la tātou tāpua i a Yesu ma tātou tatununga i a Yesu mamao lau Matagaluega lau kalesia bo tātou tangata ma Yesu mamao ma whatuatua le maua fo leo whamanianga ma whaanga na e mena o mia ina ia mawhai ona e loa e te maua whamanianga pe a whai tātou tia pe a whai tātou te whanongo mele io o le whamtalanga a le whionga le tua i nei o le a le winga o le whamangalo le a le winga o le whamangalo o le whai upe lusu wha e o lusu fitu o le tusila loka o tau pele ai pita ina ia i loa hai e o tō oi le ata li o le tangata le pule i le lalolangi e wha ma ngalo ai na sala le me mua ia atou i loa ma e sila fia SISDAC le lalolangi atoa e te le mawhaina e wha ma ngalo ina se ana sala stangata ai mawhai ai loa li o Yesu wha meisu au li le pule o te wha ma ngalo ai ia le ana sala ai tanata le ani mea nai te se ai le ani mea nai wa e to i lalo ai ma avea ma mea ta ofi whamanianga le tua o tātou via fia whaina sala au e te suru i le whewhia au e te suru i se tanata suru i a Yesu nangai o Yesu lai le pule e wha ma ngalo ai le tanata o ia e le pule le langi mare no langi wha ma ngalo ai le ana sala a le tanata o te whaiatu i a te oe tula ia ina ave no moena ua halua ia e whale ona tu la i lolea o ia yola toluma ua ave le mea na ta oto ai o ia ona halua i lea i lona lava whale ua ve vi i atu i lea tua tu si le fia au ina whaatepa o i lea tua i ni whaamanuianga i te maua ma le whaamana longa a Yesu Keriso ona e li nofo lea e te amu malo fia Aisa wa matu'u se avenga na e tau ave wa e matu'u le ana sala na e tau ave o le langona e ia te oe o lau fia ve vi e tua ai tō fia tātou e ki ngā o na whamangalo e Yesu ma ave ese Yesu anga sala ai le fia i lowe vi i le ali o Yesu o na tupu ai ale o lau fia e whai le sala whai mea le hanga whai mea to i lalo i ngā luenga le tua whai mea e a tiri ai ona to i lau popo ia lau Matagaluega lau i kalesia a o ina e loa o le whaamana longa Yesu e ma ngalo i oe e o i whaamava ona e loa lea o manuia lau Matagaluega o manuia lau kalesia mai la i ole o le whaamadalanga a le whionga le tua i nei Roma sifuro le whapumua le usoi o le na o lava le nei o loto ma lau te talo i le tua mo Israel ia whaalaina i latau me lupo le apostolo o lau te talo ia manuia Israel a te talo fo na ala whainganga mai ana na au na Taitai au ngā wenga o lana te talo ia manuia ngā wenga i lau langi a toa SISDAC ia whaalaina ia le SISDAC i le langi na le ola e whaavau le aso e fio mai Yesu ai ale whaalaina i tātou au e tua ina Yesu au e tua ina tua i awe aisia ua e le whaia le mea e te tau na manuia ai te tonu ala ngāmenga tonu ala kalesia mana mtangana ua e le whaia le mea te manuia ai ua e le alofa i ati o e lava i lo wala ai ua e whaia tu ina nau e tele o soifuanga ma to i lalo popo ai lo soifua ma lo wolanga ia ma o aina to i lalo popo ngāmenga le tua a ole a salali nā te whaia e a vea ma mea tā ofi e whaamanianga i to tonu ngā wenga le tua lea tātou te au na ma ngāru ai me lula ole a whionga le tua tusi a whalinga no sfuru o suma whaam ia i lātou o e whaia ana polo inga ina ia tanga ia i lātou le la au le ola ma ia lātou watu i le ai i ona whai kitoa o le tā ua na tā pena i le atua ia le la au mo le SISDAC
mo tangata whamaoni o SISDAC, mo tangata whaia mea lei i to tongo le ngā wenga SISDAC, o saunia m tāpina ina i Yesu, ia le ngā aurina, ai maise ia le nuu e te whare iei ma tātou whare iei, tātou te fia whaatasi iei ma lo tātou atua, i le aso ia fio mai iei lo tātou li o Yesu Kiriso. Ona, mailo le fionga le tua i nei, i sei e tōsu tōru o prusu wha, e le whai mai fōi se tasi ua mauai o te mai, e wha maanga luina anga sala, a le nuu e no maufo ai, tō te sila fia, ia le nuu le nā, e te le to e wha longo ai i se tangata ma. O le tau tau mawhiti le kōwiki suiwa, le tau sue ia le fo ai le tu i ngā mai. Io e o ti ngā o mea na whai e tangata, ai wa mea ma mea, ia o tau sa iri ai, ia ni fo i to. Tō whiti e lea tu i ngā mai. Lea tātou te ola ma soifua i le o langa ma le lalolangi mai. A o le nuu lea. O le nuu e le tu e whai. Pea ma isi tangata i āteia, ua mai. Ua mai. Aisia, langa le nuu, ua umana saulia e le tua. Ia a tua ma le wha maanga longa le tua i le tangata ana sala. To tila fia le mea leo le wha maanga. A e wha maanga loa se tangata ai ke le mwhai una e wha ngā. E te mana tua pia ni mea leanga a so uso a tangata. E mai mauri teini te wha maanga. Leanga e toi ma punga uma se mea e te wha maanga. Ai e te toi mana tua pia o ina toi langa mai. A le wha maanga lo Yesu e se martaua. Tu tila fia. E whai manu inga e le ngata o Taitai o mtanga luenga le awhina luenga. Le soifuanga ma le soifua o soifua ai le Taitai au haori le nenga luenga pastor. Le tangata e le mawhai ona ia taumia se mea leanga e whai is tangata ia te. Po a mea leanga te tele na eva ai ma o whalongo ai me tātou i loa umma e ho i Taitai o le malo Samoa. A mai au tu ma tau tia a ngai i la tātou Taitai ai whawhitai. Le mawhai o na tau ia masui ai whama alo ai. Whama alo ai. Ma fuagana na fisili e petelu. Yesu e whawhia ea no whama ngalo i tangata. E anga langa mai. Me Yesu me petelu e whawhitu. Yesu le hai. E le whawhitu. Whawhitu na fu me fitu. Se whasau nivas fu. Anga le anga mai. Anga le lei ai. Ita mai. A rofa i ai. Fia tauni mai. I le anga. Tauni ai o e le anga le lei. Whapena soifuanga. E soifua ai. Lo tātou te itai awa. Ao se inga ni nā. Ma se whaawa o ngana e au mai o whaingana. Ina ia soifua ma ola ila o whaingana. O le ola whamanga. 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 O lo whamanga ola wa. Whawhalute i pia whamanianga. Iou na whanunga. Ma whangana. Si futatu. O matua soifua na ngau. Ai. O mea ia e wa ai tau na ia lauga. E le mawhai na mure i titi le la mepa o lona silafia ma lona iloa o mea iao na o mai ai tātou. Le au whenga. Aisia e whatupu pia le tua le mata maima, le mānglama i a tea ona o lona loto whanangalo. Mai lona le fionga le tua i nei. Nei, wharinga le rosu matasi alo na whaiupu e wha. E soro e se a fo'i e le atualo i mata umo i o la mata. E ai fo'i se toe oti, po o se toe whanonoa. Po o se aue, e ai fo'i se toe puapura. Wa ua vai atu mea momoa. Le nuu le nā, le to Yesu i mata. SISDAC, ola malou mautinoa. Olo e saudi mai tā pena le nuu e le to Yesu i mata. Le nuu a uman saudia e le atua.
e umai lo matamaringi e umai whananoa e umai mai e le ai fo se toioti po se whananoa po se au me e ai fo se toi puaponga wau mawai atu e amomo sa pena msauni SISDAC ta pena msauni ile nukule na nukua ta pena ina e o tātou atua e u whare iai i lātou uma o e na whaangalo ngalo ia le tīngā na le whaanongo longo le tīngā pe whaina tā ai na usi ta ilawa e whai onorea onoro lofa i a Yesu e hara le tau tuaina o le Matagaluega tau tua i te tono le kalesia onorea lofa i a Yesu lea whai mei aina o tua le whi au o le nei a fiafi whalongo aua le whalongo longo tina pe whaina tā usi tai pea e whai usi tai pea e whai o lo whalongo longo tina e le mawhai ai ona e maua whamaniana o uma na tala mai e Yesu mo i lātou uma o e usi tai mawhaia le mea i whina ngalo ai o ia mo i tātou. Amen. O le au whaia tātou. Mātuta mai o le langi i ia oi i le nei a fiafi mātano fia. O mai a au sa e tuna mai i a te au moli i penga tu whailangi a whafonga e ngā ruenga awao i le rolangi a toas fitu sa mo tu tōtasi. E ngā tōra whingā ruenga a o ta ngata te tōtasi. Mai se nisi o sa mo o whaina lātou sila ma whafonga a o whapena o na lufi ina lang upu ma lufi anu. Whaftai e ni ia o mātou mōle a no mātou te whalongo i pēr. Ina ia aua ni o mātou whalongo longo i te vai ma le tina. Ai whai le mea olo e wholoa i mai ai ma e whetara iai mo i mātou. Ina ia manuia te tono o Matagaluega, manuia tono e kalesia. Ai silo manuia tono o mātou ainga i tau tuaina. Ma le au o nanga mo lau fio ma lo fina ngalo. Wale ase mea le ato te miso ma le reino lo fina ngalo, wha ngalo le ona vai. I oi le mea fiafi maso. Lo sua whaisu o le wala au tuai. Amen.